ekkan duration, life duration hadebatte jeinei jei manje hi goron, hodottuk bhumika ragan family-t, somajot, dejot, jadot, dhormot, siyen olode manjor ekkan itihas. Haror short itihas, haror long itihas. Se Visakha-re so, Buddho somoy hale se Visakha ekhono te jibito, historical life-ot jibito. Buddho bolo, ma manuchun bolo, ekkan do kukkyato ar sukkyato. Debadotto te jibito girin no pabe. Buddho te hi hoide manje do, te jibito olode hi interested gurinei te jibito. Buddho te interested. Tar pore tedi gurinei je ekkan bekti poribarot dega jai ekkan itihas. Baba idikke elo, mama indi elo, dharmik elo. Sun manje aro udahoron pan sittun, upodes pan. Sibeni se idissani sunine suni. Sini asole Mahamanobor ei je life history porana o dorkar age. Hon Mahamanob hiri ham guri jeye. Te sitte tai ho bhikkhu sromon bolo, te hiri guri udibo. Agedi gom gom bhante hi ham guri jeyon. Hare onusoron guribe, mane to onek than. Dayokor moddhe onek dayok than. Dayokeyo ekjonore ekjone follow goron. Umuge doctor or, muiyo ombo, umuge doctor, pobo doctori pore, muiyo porem, sekke gurinei ekkan onukoron oi. Te jar jiyan like oi siyan gurinei jam. Te amar bhikkhu sromono sanye, Bonobhante hoide, Sariputro Moggallanore seba de. Ei thakur no seba hoi. Sariputro Moggallanore thakur sulile somossa nai. Tara hudu jeyon, tara thigene hi? Tader itihas hi? Tarar iya osti, mangso, sormo, kesh porjonto pobitro oi jeyegoi tarar activities karone. Seni chorcha ole tomar sedokke obo. Ar nole grin no obo. Ekko bektire manje je hate goron ba grina goron, tar mule hi? Tar achoronor upor nirbhor gurinei oi siyani. Te ete ekkan short long history, jemon dhoro indikke history. Dega jai do ekko manuj olode, sobcheye majon. Sobcheye majon se area-t British amol theke tara bongso porompora bor majon, jaga jobin dun, ke dun jaga jobin majon. Te degi nala Bonobhante idu hom besi ana gona goron. Te oi ta pogun ana gona goron, hintu te no gore. Hub kom oi ana gona gore ai. Hintu abar tare odharmik o hoi no paribi, dharmik o hoi no paribi. Sangadik mot khai, ar hiyong pujede o sangadik. Mottano no sare, hiyongano no sare. Te hiyong ka hiyong bolai di, ar somajje no lage. Bhante bore hobode, "Bhante, tor hi lage more hoj, bekkani mui dim. Hi lager? Hintu mottan mui hebem, sogon ni hebe more." Mane te mottan dabi ragebode mui sene hem. Hintu tui more sorgot ni hebe. Enjan ole no hodagan. Sorgot nejai puribo. Ar ude ar se dur tare iya bujei no pare. Bhante boi ai. To tai hintu tare bujei no pare. Te sekke guri tar ekkan itihas. Te ami jekke buro oye, osol mukhe oye de, osol babotte. Ami Ramattun degi nw lage, te siyot ta gorot pang elo. Siyot utte. Bonobhante hoide, te Bonobhante hub gubido, mane gubanayo hi rohoccho gore de ai. Ekka ta pobonore hoide, "He, Bonobhante dokke hoide borbat jebar lai, talloi miloloi de siri hojono hoi." Te sai hotte hotte jeredi, ta pobon do Bonobhante dor, Bonobhante bhokto ekdige. Ekka ami ette ta gorot udilong, ekka pang gojje. Bude ette podot pore. Ei je gadotto udi ade ta gorot jeinei. Hoide majon hor, Bonobhante hotte ai. Tore ekkan hodung, ekkan hoda hodung hor. Sunibe ni hor. Hoide ai no sundok, sunim do horer. Ago sobab nei de ar. Ja dega jar. Te hoide, accha, te hoide manuj mor ne omor? Je hono muhutte manuj ekko muri pare. Hintu poroloke do ekkan obostan age. Se obostanan side gora pore, bujo ejjor. Agamit tui ikke jon gom obar saj, dhoni majon oite patte saj. Ei poroborti jonmole bhikeri obar saj nahi? Agami aro ittun bej dol condition sristi guribar tor dorkar age. Ode tui buro oye oye hodin baji se kulle pai. Ode mottan noi paribe ni hor. Noi paribe ni. Baddo no gorer. Tui paribe ni hor, tui asi dur dur age. Ta iyan obatto hor bhante. Parim do hor. Se hoide mot no hoi ar muri jiye. Siyan tar ekkan sujog, last sujog. Te sedokke guri sini motto monot age, aro ma mujo se dialogue oye Bono Bhante loi, bani ai. Te senne gurinei te ene ene suno jai de, te ar nesa no gore ar. Ene ene uri jeyegoi. Te jodokkani hoito sil no palai, se bipodjonok obostani bo no onektun hoba senei, poriborton onei, se jinis onekta hada jeyegoi. To ama Buddho dhormor moddhe girjat gele, mosjidot gele homa paide noi. Poriborton ole homa paide. Tale poriborton hi? Dhurish ekko manuj duj gocche. Ta jodi sadgurutto homa sai, sini ar punorabritti no gore, sekke hoi jebo. Siyanore hoide amar Arjo Ostangik Margor 6 nombor taligane bujai. Sommok byam. Utponno pap soda porihar gori, onutponno pap jeno bhrome na gori. Utponno punyo ja gori surokkito, onarjito punyo ja goribo sonchito. Tahole ei olode seran niti. Ta ei seran niti, ei sari karone bijjo guri utpadon, utsaho uddome pure jogi jonomon. Mane jinissan olode, ja mui pap gocchong no gurim ar. Dega de gora no jai sujattem diyan. Ja punyo gocchong besi guri them, ar hene bej bej guri gurim next time chesta guri jem. Aro hene barem punyo sabok guri. E sera chesta hoile tor pappan hino oi jebo goi de siyan just jukti. Jukti siyan sot sot jukti age. Papan homa suru gocchoj, punyoani bara suru gocchoj. Ta hotto pabe borei obo ar. Te siyani do onyo dhormot nei. Tara do honne girjet gele homa pai. Te girjet gele hi homa pai? Hindu unor iya hoide Gongat gele homa pai. Bur mari marai, aro der dudo pele didai, mot iye bang iye hoto hidu gocche duri. Iya odhormo porayon ham gocche, hoide manuj phun gocche. Gongat dile oi pele pobitro olo, uddor olo. Olani hoda, hono jukti age ni? Sedokke dhormo tara ini. Abu tara do amar dos noi, Allah dos, Allah name arai puj saj goru. Dibe tanan bele ekka sokti, iye guri don, jore don, uggo don ada, ada jor. Arai puje sara. Ducchon dile ekke hare aro, te habile dilo de Allahre ase. Jukti age ni siyot? Ei, amar dunne Allah dos, Allah name arai puj. Sini dhormo honde tara. Te haje, dori amar Buddho dhormot mana age. Ponchosil palo, longhon no goccho, ba mod bhang no heyo. Ekbar Bono Bhante hotte, hoide hon sillo dangor, hon sillo sigon. Manje onege proshno goron. Hotte hi? Hoide sil hubo bhangile hubo hi hobor pore. Hoide accha 500 ekkan paga building-ot 500 hum uju guri tola. Tar ugure tar ugure tola. Jodio uguredi ekko hum mane se pora serbo agon. Begot tola ibet jodi pador manucche oi. Ugun thebak ni, ugun gom thebak ni. Pungur hongara puri para je. Obosta no obo. Hoide modo sil bego jeredi lega agede siyot. Sibe bangile ugun ekko nei. Onno jukti. Tani oitte guribo, porba oille obo, misa hoda hobo. Sur dagedi goronde sittun do, nesa guriyebo. Te sramon oyon do ekbar debe nalat, ekko hire oine heye. Dhormo hoda hub sunilo. He? Hoilla bale nasare moilla, sini ekka, sini asokto do. Dhormo hoda suni hi obo? Habor pele jene jei, ama hiyonge phenani bijine bijine. Nesa iye gudi. Tui tara hi guribe ta? Pottum tar sillo bongo olo nesa. E? Ta hotta, hotta gorana bek sittun. Icche manuj hotta, prani hotta ho. Jemon manuj hotta raji dibe, gadok gadok gore mot heban. Karon sot gyan thele to guri nw paribe siyan. Mot heye osot gyan, tar gyan lupto guribo. Ei te Buddho hoyede, nesa siyan promotto ongo. Promotto orthat mane ghum jande bekti do moton. Bekti icche hobor nw pai ghum jatte ibe. Hintu jagar mane icche hobor pai, jagaronnoi hi or hi nw or. Ei jagorito bekti ole opromot. Opromat, opromotto bekti. Promotto olode ghum jatte bekti ba mrito bekti. Te hi hoide, pamado macchuno padam. Macchuno mritobot promotto bekti. Te sette ei jagoron bekti modo olode opromotto bekti. Te ja hok, mor se itihassan, ta jibonor itihassan ai. Hub jonor majon. Dhonor obab nei, bar sekke do British amol thege ai. Bor bor luo sunduk elo tar, siyot tenga poije thodak. Dage do hurol loi bangi huni hodoba hiyon doi. Je majon thai thai. Yo dan gore hine, danani no saribo ba dan guribo. Hintu sil no palai de ai. Bhante bar direct hobo de. Hi lage more hoj. Bek dim tore. Hi obab age hoj. Ba, hintu mottan haburibo mor. Ta, hintu abar sudu haburibo noi, sorgot do nei puribo. O baba, doro moro. Karon te hon din dhuri na, hudobot luo siyolo banney age, more ni debe. Bazarot tui jol loi, te more ene jana. Tu saltana majje banney age. Tanileo jebe ni, attan sini jebo, tu to sini paribi. Sedokke uttor eje. Ja hok, te ikke mui hotte, ei je Buddho dhormoan hi dhormo, prithibit gobesona gora oyede, hono dhormo, prithibit dhormo agede tinen dhormo bole. Ok ba no ok, Islam, Christian, tarani olode creator bad, Ishwar bad, ek Ishware sristi gojje, siyan ora hoi tan. Hintu Hindu uno siyan hubo Ishwar, hi sodo sodo Ishwar, hubo hi, aro tara olode hi, iya, Brahma jonmo de, Bishnu palon gore, sibe mari felai. Odon ikko. Tahole se Sibore pujo, aro ta hub mari felai. Tara hitte pujo na? Sibe sotru do sibe. Hona moribatte saide. Sibore pujo guribo tara. Oloni, te dhormo hi dikke, sikke nei. Brahma jonmo dibo ar Sibe, iya, hi hoide, Bishnu palon guribo. Daitto nei ai, bagabagi ai. Aro Christian ole ta mane mara ek Ishware ja gore. Bujo? Islam je, Islam sange ja, ek Ishware sristi gotte ja gore. Ekkan ta ham. Sodin ham gojje, ekdin jireye robbar, Sunday. Sunday gathering-ot jireye, oi 6 din ham gojje. Sinne barana torana bade hissu ham guri no paribe Sunday dinnot. Gathering guri paribe girjat. Siyan je Islam ora siyan follow goron tara. Ar siyan age. Tara honde sukkurbar. Tara olode hi hoide Friday. Te sikke guri tara dhormo palon goronde, tara unije bije tara dhormoan. Je tara de Christian dhormo follow guri Koran ai. Bible follow guri Koran sristi. Te siyan do dhormo hon, do ek Ishwaro ham dhormo hole se wrong ok, right ok, siyan seddur porjonto. Hintu tara do hono gom ham bolte Ishwaro nange hoye no gore, hoye nange. Diyen ekkan age, onato pore palana. Punyo oi. Ebong hi hoide osohay manujore, jemon hi hoide yo, orphan jigun tarare osohay hine palon gorile punyo oi hon. Ar siyen do punyo no oi de no, oi do. Hintu Buddho hoyede, "Asevananca balanang, panditananca sevana." Mane onatha upa tor je hi hoide palan gorile punyo oi, siyan Buddho no hoi. Te palan goro, manuj je manujor palan gora puribo. Leng, adur, jare pare, jigiri pare, sahajjo goro. Siyan Buddho mana no gore. Hintu besi kichu pai siyan noi. Bole hitte besi kichu no pai. Accha, goruboyo pabi, tare pujo gor sale. Goron de Hindu gune. Goru pujo goron, bandor pujo goron, Hanuman pujo goron de noi. Tara sini age. Hintu son boide hi paide age? Te nije pabo phol bhog gorer. Se pai bole punyo manuj, punyo manuj, gotui manuj. Tara puji puji tui ene uddor obe. Ekka jukti age ni siyot tarayo. Pujibo je pujor tui, tui do manuj bishal tor khomota. Gom hoile to prosur parai. Mukti suddhi lab guri parai. Hintu bandejjo no paribo. Tui sibere pujor. Ui bele sore jai honde bo. Thakur bo no sinne bele harakkere pujon dede. Mane no sinonde, ubo bhante. Harakkere mone hoi bhante mone goro. Sidikke oje sini bujoi. Te tui sonde manuj pujo gor. Te tai mane ekka oda share guribo. Omuge bana enne diye, 5 tenga, 10 tenga diye, ek saj bhat habiye, no honne manje. Hintu gorubo hobo ni? Bandejjo hobo ni? Enne ek saj habiye. Dega jai debo Hindu gorottun hola tola bek hande debo, goro bidire somei hola bek dola guri don. Tara aro sini hi de, hissu no goron aro. Se dengunore, oi dengun de je, dengun pujo goron tara. Joi. Dega jao. Ekkene siyan ta dhormo hon. Te Christian Islam dhormo tara elakke, iya, rajniti, aro degi ohongkar niti. Jemon rajyoan jade bhang bara, British-e dohol hingiri gocche. Hi tandara bore di dohol di goda oddek prithibi. Tar ham siyan. Hintu Buddho ha rajyo dohol gocche, tar man bore di di. Agede gorano dan, iya, khomota no sai, rajyo ana se guri jiyede. Ei, tara gobesokkune honde, Buddher mane dhormo olode, judi tui duot mukto sacche oi dhormo name, siyen do Buddhism. Ponchosil pala tor hi duj age, honno tore hi guribo? Hono ekkan ghotona oye, Ponchosil longhon jete te obode. Nonne sa hoine bacche jamila, mukkolo hojje bajar noi. Pojilo mane je gorot santi nei, nesa se sot agede. Hono jodi osanti oi, no hotta, umuge more majje. Mije hoda lagei dedi, mui enne hoye, bara bajje. Bas, no toma gatte gatte, oi gatte gatte hoda hoi no pare hitte. Korkos bakko, sen pap. Poroso bhikkhu da dui bhag kore, purush bojon dota bhinno bhabe kore. Hridayokko mone kore unmukto prolap, kono phol nahi pai, sudu unutap. Te sitte oi seran je mije hoda age, sirogan hoi no pare Buddho mote. Hi bhikkhu ho, hi dayok dayika ho. Tare dol debo siyan, jin hole tare dol nei debo. Andakke huro baccha, huro baccha hotte gom laganni. Hi? Ei je indi goro muk se ojoba hor. Bisri. Tai sini hone hone lab age. Oro manjore mono pire dena. Sini hi gore? Horoso bhikkhu dui bhag gore. Purush bojan hor hoj bhag gore hoide. Horoso mane edikke ai, ara ai. Gachchore hotte dui bhag oi. Mane farok oi de ai. Ikko gach hoi honda guribo, hoi honda guribo, todo, todo honda oi jabo. Horoj bakko jodo hoye, todo bhag obo. Hua pora anjani mora hoye de. Kedi no parong siri. No hon na. Mane hudukkun hanye ekka sunye bacche hojje, ta sojjo guri no paribo. Sonjay ekbar more Kolkata pangor nejrode, ekkan hagorot. More nejeye, garit somare jeye. Hon pele ecche oi more bujoj. Belle da hoda hoise hoda. Hitte more pele jeye. Oi moloya jeye aro onyanyo agon, royon. Oi te ecche goi. Odo te olode iye bo, director bo, jiyede. Hoide bhante bujo iye or. Hoide omuk buro manuchchore hoide lab peyong, te ecchong de or. Ekka punyo bange or sibare. Omola ekkan hi oye do, siyan monot pudi riye tar. Hoide, te para oye de na. Te accha sibe jiye bujo, tara sei no pare, dei no pare. 70 de ecche guri. O ma, hi manuj ibe. Edok punyo pabili nei he. Hoda idu hua jai. Sini hi mone ragana. Nana karone. Sini mone ragele duk pai, he duk pai de ai. Ei je hoide puruso boson toda binno bhabe gore. Sini hoide purus boson hoi golle mon malinyo oi. Noi juro tobe, noi jukti songoto guri, mane jukti songoto hoda batta hobe. Somadan sot obode. Ei sedokke. Ja hok, mui ekkan hotte, mor activities idu mui prai 25 bojor ugure ekdom prochar gorongor Bharodot. To manje pujor goronde, manjor ekkan iye olode, hi ogrogoti idu olo. Te goto bara Arunachal jeinei je mui hotte, hoide idu ette mui jade hosto pang, ette hosto pang, London, hakke bimanot, hakke garit, ei hor jaguluk. Tar poreo mui sojjo gorong siyeni. Hitte sojjo gorong? Manuchunor ekkan pholapol oye, manuchune hodani docchon, poriborton ecchon. Te ikke Arunachal hulle sobcheye gorib Changma hon Bharodot. Ikke ole nagi tara hi hoide sobcheye solve hodon hona hobare. Ekbar me hodon de, "Bhante, ami sagoriyo no guri, bebsayo nei amar, edikke edikke guri solir. Bado obabo nei." Hode er agedi hode bana bado side hor. Hi? Mui hode punyo ole diyan jagat hoyon. Mui hode punyo ole sidikke hoide degongor. Jekkan upai odi. Ikkene gore gore sagor gari, scooter ekkan hagot tole, o baba, goda udon boron scooter, private car. Te se agedi no elo siyan. Te ja hok, ikke se tola pach building gotton. Te sanye guri, ja hok, iya, ekkan solban obosta ecche. Siyeni hi, tara nijora hobak. Tumi berogoi je hono duro manuj gele ole, "Oh, aga bhante ene ami edikke poriborton." Bijattune hobor pan, tara hon se hodan. Edikke sama no elak. Sekke elakke huro suoror adda, palan huro habi hana. Ei hodan de more hoide sekke ekkan ayojon ole hoibo suor huro habodon, o baba, hi era hebe hor. Obosta onno rokom. Ikke seni hono prano utto hotto iye doran. Te jemon hi hoide, ei mui jemon sidu hoyek bojor jangor, ejongor, ekdine ekko poribar sejjon, ekko ji ekko tara dibucche guri duri. Te tinjon jiyon dhormo hoda suno, te silo somode hoi dong, gorot icchon. Tara poribortonan hi? Prani hole no maron ar tara. Hintu iya, hottabo no jai. Aro iya ekdin ele ekko huro ekko ane bajarottun. Huro ekko ani anai, "Dhor, ta mukko ta hap poisa hurobo." "No parim." Ola hiya, bhante hoye pap oi, norogot jei pai, posu pagi jonmo one haba hei pai, no parim, no parim, mui doram. Ja, ta jibore hotte tui hap poisa. Tomma no paribe ole tui hap poisa, ebong ami. Oh, ma dorai mona dorange. Muiyo sunnong siyan hor. Muiyo no parim. Aro ta hobore ba, ja tui hap poisa, tui hap poisa. Oh, ma loi di jen dora, jen dora, iye hoide te sittun dorangor. Hi hotta hotto. Te donde iri gurobo. Te jan. Siyan tara gyan noi. Iyot dol nei, ami ette guribo. Te tomare habile tumi share guribe, ha biline. Hitte sibere habor. Innocent prani te no buji. Je poranot doye taro age. Ama Buddho no dego. Akasor pagi mane, akase urabo. Debodottun ari loi loi pekko. Akase uri debo de susto uri gara. Ei, sedokke dhormo. Hajei, ei ke mui hotte, ei poriborton, more janar ekkan poriborton, siyen dene mui hotte so. Tumi jodi hoide, ei mane prani hotte gotta, hoda no sunida, hoi lokko koti prani molakkun bojore. Te tumi siyen no gorotte hottoman ekkan songjom noi hor. Tara nijera sini mane bujodon. Hoide, hulle hulle hi oye, mod daniye, mod bijiye une, mo hodan ekka tara doran, bicches no or mane. Bicches golleyo sombhob no honde ai. Hene sulibo modtan no bujile. Hi hebong, hene poja palebong. Bazaro horoj huttun nilong, hurubo no bujile goi, ekke honde ai. Te hi ola? Tin bhagor di bhag mana docchon, ek bage no manadon, ghor songsar no solibo honde ai. Eredi hiju bojor gori gelo, te hiju bojor gori janar poredi result olode jara no pujon, tara pujiyo dole poradon, tha oyeyo odon, sugeyo agon, poriskar ghor bari. Ar jigun no paladon, sigun no goron, je ode ode. Je nei se nei, se gorib se gorib, hajaro majaro ghor bari. Poroborti ma, tara bele goronde, tara jedi manje hodon, adamme milegune mai hodon. Hoide jara hoide palan, amar hoide tara ekka lajan gor. Te lajan sen otte otte prai puro suor adam no dibagoi. Boro boro lamba lamba gram gari di jange mui. Puro suor podot no debe tui. Hoi, ana jak no jak, ek puribar di puribar theleyo. Te main main jigun lega pora paron ba gom manuj sigun no palan. Te prai no palan. Ekkan agede iya Rottonopur bili nang, na Milonpur. Se bhante bo hotte, hoide ekka hoide Arunachalot prothom poribortonor dikko sele Milonpur first ekkere ekko single poribaro nei, puro jor pujeye. Sunyo. Onyo jagat olo, iya, 500 ghor agon, othoba siyot moddhe, iya, 300 ghore no pujon, 100 ghore pujon, ba 50 ghore pujon, 350 ghore no pujon, sidikke, sidikke hoide oye. Iyot ekkere ek poribaro nei pujeye. Poriskar adam gram. Te ekkene bana suguri bagan, suguri bagan age jiyegoi. Proti bojor ekko boro amount pan suguri baganot income. Motamoti solon. Je, iya, dole dale tara nijerai onekta upolobdhi gurinei manjore sini bekka goron. Obosta hi elo, hidikke olak, hijeni. Te ja hok, siyen ekkan mane jiya proman olode hi, tara dhormoan bujinei, eddur porjonto egei ecchon, tara nije bekka goron. Sittun mui hotte, mui hottong panit pojje no hong, te siyen olode mo lokko uddesho. Poriborton, hi hoide ogyani gyani ona, gorib tha oye ona, osikkito susikkito ona, pabi dharmik ona, ogyani gyani ona, siyeni do mo ham. Te tumi jodi follow golle, mor haman dukkan hi hoide iya no pore, pani no pore, amar lakke hom. Siyen olode mor olode degar bisoy mor. Te ja hok, te ikke mui dejot bolo, idu bolo, mor ikke aro bak dangor oye, aro dej bidejot, sidu Europe-ot hoyong de, bhante protti bojor ej. Amar idu meditation sigana, amar Buddhism buji dena sini ai. Sidu hiyong dan gotton, hiyong Vietnamese-une ekkan oi London side-e, Paris-ot ekkan jaga, hi hoide more degeyon doi. Siyot ole mor itihas ekkore bekkani motamoti gorgeous temple banei dibar. Ba, mor bana jana. He? Vietnamese manuj ni, dayokkun Vietnamese ni, oi Paris-ot ole tara iyani jaga anai. Tara jaga dibekke ai, donde ai, sidu jiyong do mui. Undi olode somudro ekkan parapang ni, undi ole London, undi ole Paris, iya, tara jagagan. Ei hul hul, somudro mohonari hul hul siyan. Facebook-ot dekko bhante. Dekko do? Ei siyan ai. Te sidu mui jiyong, siyan nuo ekkan jaga bere degeyon de do. Ei ta hotte mane aro bole undi hini dibak, ekkan bor iya project obo. Iyot hi hi banei dibak siyeni ai. Te ja hok, mo hotte ami do, mane do gorib somajor tun hi hoide ami ham guri olonge, dhori mui do ham gorongotte. Mo pijedi hona bor bor dhoni manuj ekko age, bhante hissu bole somossa ole more hoi sikke do nei. Te tar poreo hoste siste tana tana, sara mane hi hoide tana tani guri mui ham guri jei pangor. Te mui porobottidi ijeb gocchonge, ja hok, ekko do lakh tenga, hudi tenga diye do mui dayok no pem, sedokke do condition nei idu. Hintu bidejo bhante uno hune hune agon, hudi hudi tenga dan guriye. Tobe se sujokkan moro elo. Ei Bisudhamma bilinei ekko je Vietnamese origin bhante ekko, te tinen university lecturer. Hub sroddha gore more, mo loge royegi 10-15 din. Ei te more hoyede, tore mui pachan soman dejot nejem, tor ham ekkana no thebo, hudu hudu age. Hode panglo sikke hoye. Te mane to man to hode billion billion tengar malik data mor agon. Ar sidikke gelo somossa age ni ekkana. Te mui hoyonge no parim. Nale hitte te ama jala lagge ba hongor bideyot. Na, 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 aro te hotte. Bhante do no paibo, maha sanye noi. Mui hodim bana. Homba sujog noi. Te mui phang nalong ni. More hodan de dayok agon, dayokkune hodan, bhikkhu sromone hodan de, mui bele bul. Huju tenga dibo hor, jikko lage tokko. Ayen no jai bhante. Bujoj? Mui hotte mui diballe de, te jembe hor. Te jodi mui gele dhormo prochar gora jembe, tenga hoja noi hor. Te sikke guri mui ole bul. Eta more se sujog kore do, mui sob anje do se duri duri lakkon. Ar mui tenga te dej bidej jem nai, mor idu ham age, gorib manujo dhormo prochar gorong mui. Hi? Te sindi gele ini utte utte oi jabo goi. Te mo iyan do aro paleye nei. Te idu hi hoide sat siyan do onyo jone no paribak. Bekkune aguri bacche than. Huro buro. Te ja hok, mui ekkan hotte 2012 sal, mone hoide porinirban sei bojor theke mui ekko paan baneyonge. Tenga no palle hom ole 1000 tenga do bojore. Hi? Je mane te boro no obo, oi sabo more ladiyo na bange. Te se niyoman gojjong mui, Sotdhormo Preaching Fund baneyong ekko, siyot mui dayok ontorbhukto gorongor. Dayok dayika ai, guro buro onek putti oyon. Te sibe, se fundot je tenga poije mui pang, sigun do more Kolkata jaga hinana, Dhaka jaga hinana, Kolkata jaga hine oye hoi koti tenga jaga sidu. Ebara tulo obo. Ekkan 2006 arambo goro, iya, 26 sal arambo gorana, nole 47 ebo, ekkana haman hiju bagi age, jaga hamani. Sini thik gotte, hodin somoy lage dega jok. Siyot amar ham age. Te Buddho oye hintu, sidu hintu ham soler, sidu motamoti dejo manuchchune room data, ghor tuli dedon de, nana babotte sittun bhumika iya palon gotton de. Sigunor somossya nei. Hintu Kolkata an hub joruri dorkar. Siyot ekkan amar Bono Bihar. Te sanye guri, te dejot idu udu idu do prai 20-30 an protisthan oye, hintu enit hile duliye soler, toman besi ogrogoti unnoti gora no jar. Ette ette or tela agottun tulona iya gotto gele, idu sedokke dada pa no jai harone sanye. Dejot do okko dada nigilon. Iyan mui guri, uyan mui guri de sanye nigilon. Idu siyan ine idu ekkan lem puri age, Bihar Development. O Nandanagar sot. Aro jaga hine age pijedi. Sini loi palle ekka jaga dangor obo. Sot do birat ekkan adam oi ude, hoyek so ghor pasapasi thebakke. Bobisot baribo de ghor bari no homibo. Te sot ekkan je mondir dorkar, ekkan ene sele dege. Te mui do hoyekbar loi dilung, se mor Porojat Pandottun. Iya, tin sor bar jaga loi dilung, se ghorano do bande tenga dong mui. Se temporary ghoran. 2.5 lakh ne, 2.5 lakh pangor iya, rubi loi nilo, te ghoran bannegi. Te ja hok, ikke mui hotte, tumi je jara jara dan goro protti bojor, mui hub sinire mui hi gorong, mor hi hoide iya jaganit, target jaganit gele malen, sei subo muhurton moddhe mui sini iye guri dong, udistan guri dong. Mui hotte mor dhormo projarot je somosto dayok dayikune icche onudan dedon, kom besi as much as possible donation guri, tara je bhumika rageyon, tarare mui udistan duri dong. Tara edikke edikke hi hoide, mor dhormo projarot ekko alok bottike oi daradok, dhone mane obab no padok, jahate pari ube no jan, tar pore suge santiye thei paron. Siyeni mor ekkan niyom age. Bottajjo gorat hoide, ar sujjo udoy halin mor jeni udistan oi siyeni, siyeni mui nam mention guri dong. Mane hoi ekbar noi dibar noi, jotobar mor dorkar oi, jotobar mui siyeni sinde gorong. Sekke mui udistan guri dong. Oi Bangkok lake jeinei guri dong. Jokke benne sujjo uder. Wah, degongotte ekkan bojong sujjo bo. Ho. Wah, se subo muhurto. Mui gumo no jang, jar bej so, udiye jang songobon gocchong. Ede mujungo sujjo ecche. Bengal Lake-kan do daily hoi rong oi panigan. Hakke sada, hakke nil, hakke holde, hakke lal. Ei soto dittam, ma, iyot ekkan hodo subo muhurto ena. He, urittan guri dilung, sot. He, hai, mor hi hode, jara onugoto dhormo prochar bol diye bhikkhu sromon agon, dayok dayika je dan guriye agon, mor onugami agon, tara betto no jai para mor se activities ani. Mui hotte onno jon bhikkhu sromon hundi hundi beradon, hone hi guri beradon mui do hobor no pang seni. Hintu moyen hintu alada. Harole no mijebo. Bottajjo gorat gele motto ekko mona dodi, o manuchun. Se ekko group mor. Mor onusari ekko group. Se group-o hi? Oi bor maja jak mui dekkonge jekke.